Dobrodošli u drugi deo videa o malterisanju. U prošlom videu sam vam pokazao koje sve faze podrazumeva priprema zidova pred malterisanje. Taj link ću vam ostaviti gore u uglu i u opisu ovog snimka, a danas prelazimo na priču o lajsnim vođicama. Prvo da kažemo čemu uopšte služi malterisanje. Za početak, zidovi uopšte ne moraju da se malterišu. Malter nema konstruktivnu funkciju. Sigurno ste vidjeli zidove u kafićima, teretanama, kancelarijama gde se direktno vidi cigla ili beton od kojih su napravljeni. Nekada je takva estetika poželjna, ali ako želimo da dobijemo ravne površine, onda moramo da ih izravnamo malterisanjem. Ključna reč ovde je ravnanje. Uspešno izmalterisana površina treba da bude u letvu i u libelu, a ćoškovi treba da budu u vinklu. Kaže se da je površina u letvu onda kada između te površine i letve koje se na nju prisloni praktično nema slobodnog prostora. Preciznije rečeno, kaže se da je površina idealno ravna ako se letva od 2 metra može prisloniti u bilo kom pravcu po toj površini, a da između njih nema više od 2 mm lufta. Kada se postavlja keramika na zid koji nije u letvu, tada postoje dva moguća ishoda. Ako se koristi tanak sloj lepka, tada se neravnine sa zida prenose na pločice gde postaju mnogo vidljivije, iz prostog razloga što su pločice kruti pravougodnici koji mogu da se prelamaju samo tamo gde se nalazi fugna. S druge strane, ako keramičar odluči da koristi debeo sloj lepka i na taj način izravna zid, onda se to može izbeći, ali u tom slučaju se smanjuje kvalitet lepljenja, jer u tom debelom sloju lepka između pločice i zida uvek ostaje mnogo praznina. Da je površina u libelu znači da se ona nalazi pod pravim uglom u odnosu na tlo, što se utvrđuje pomoću libela, odakle i potiče ovaj izraz. Kada zid nije u libelu, onda se zid koji se naslanja na njega vidi kao trapez, pogotovo ako je mali ili se na njega lepe pločice. Takođe, ako do zida koji nije u libelu postavite na primjer orman, vidjet će se prazan prostor u obliku trougla. Što se tiče ćoškova, najbolje bi bilo da svi ćoškovi u nekom prostoru budu u vinklu, to jest pod uglom od 90 stepeni. Ipak, za neke ćoškove je to stvarno bitno, dok za druge to neće biti uočljivo i neće praviti problem. Važno je da pod pravim uglom budu ćoškovi gde dolazi, na primjer, kada ili tuš kabina sa kadicom, kao i nameštaj, pogotovo onaj koji je kupovni, a ne pravljen po meri. Važno je napomenuti i to da malterisanje može da ispravi krive zidove samo do određene mere. Zato je jako bitno da se samo zidanje odradi kvalitetno i pravilno. Ako je zid postavljen u pogrešnoj ravni i dugačak je nekoliko metara, onda se može desiti da je potrebno naneti i preko 20 cm maltera u nekoj tački da bi se on izravnao, što je praktično neizvodljivo i tada je moguće samo izvršiti delimično izravnjavanje. Međutim, dešava se i obrnuta situacija, da je zid relativno pravo izidan, a da se naknadno lošim malterisanjem iskrivi. Ovo se najčešće događa kada se krši metodologija rada i kada se malterisanje izvodi na osjećaj i slobodnom rukom. Objasnili smo ukratko zašto je važno da zidovi budu stvarno ravni, ali se postavlja pitanje kako se to praktično postiže. Glavni i najprecizniji način za ravnanje zidova je pomoću lajsnih vođica. Lajsne vođice su metalne lajsne koje se postavljaju na zidove dan pre malterisanja i, kao što im samo ime kaže, služe tome da vode letvu pomoću koje se skida i ravna naneti malter. Možemo ih zamisliti kao šine po kojima se kreće ravnjača i koji obezbeđuju da ravan zida koju smo odredili ostane nepromenjen. Postavljanje vođica može da se vrši pomoću lasera sa ukrštenim zracima ili pomoću libela i vinkle. U ovom snimku ću vam pokazati kako se to izvodi pomoću lasera, a u nekom od narednih videa planiram da vam pokažem kako to može se uraditi i bez lasera, pa se potpišite na kanal ukoliko ne želite to da propustite. Postavljanje se vrši u nekoliko koraka. Prvo se odredi osnovna ravan u odnosu na koju će svi zidovi biti poravnati. Obeležavamo tačku na rastojanju od 10 cm i na jednoj i na drugoj strani i postavljamo laser.
U ovom koraku potrebno je da se obeleži ravan koja je pod uglom od 90 stepeni u odnosu na osnovnu ravan. Ova ravan nam služi kao šina po kojoj ćemo pomerati laser u narednim koracima. Nakon toga se određuje ravan koja sadrži najstariju tačku zida. I zatim treba se odredi ravan u kojoj treba se nađe letva pomoću koje se utiskuje vođica. Ova ravan je paralelna u odnosu na prethodnu i udaljena je od nje za ukupnu debljinu vođice plus letve. Znači da pojasnimo, ako se koristi standardna letva široka 10 cm, ova ravan je udaljena ili 10,6 ili 11 cm u odnosu na to koja se vođica koristi. Postoje tanje lajsne vođice koje su debele 6 mm i deblje lajsne vođice koje su debele 10 mm, to je 1 cm. Ako je malter na tom mestu gde se stavlja vođica deblji od 10 mm, preporučujem da koristite deblje vođice jer se one manje savijaju i lakše stavljaju. Završili smo određivanje ravnih zida i sada određujemo vertikale duž kojih će se pružati vođica. Treba voditi računa da se vođice postave tako da se letva uvek kreće po bar dve vođice. Ako se koristi metarska ravnača, rastojanje između vođica treba da bude približno 80 cm. Sada se postavlja materijal u grudvama. Nije dobro utopiti vođicu celom dužinom, jer se na taj način razdeljuje zid i ne može da dođe do sjedinjavanja materijala sa obe strane vođice. Najbolje je da se za lepljenje vođice koristi isti materijal pomoću koga će se malterisati zid. Umesto maltera može da se koristi i lepak za keramičke pločice jer je pogodniji za rad. Mnogi majstori koriste gipsani malter za utapanje vođica i to je u redu ukoliko će se kasnije isto koristiti gipsani malter. Ali ako će se posle koristiti malter na bazi cementa, preporuka je i da se vođice lepe pomoću materijala koji je na cementnoj osnovi. Vođica se uranja u grudve od materijala pomoću letve sve dok ne dođe na svoje mesto. Kada se koristi laser, najispravnije je zaustaviti se kada kraj letve polovi zrak, tako da on svetli i celom dužinom letve i celom dužinom susednog zida. Drugi način je da se laser jednostavno postavi tako da laserski zrak ide po vrhu lajsne vođice. Kao što sam već rekao, u ovom stanu su plafoni visoki preko 3 metra, pa je bilo neophodno da nastavim lajsne vođice. Kada se to radi, potrebno je preklopiti ih bar 10 cm. Poslednja stvar je da izvršimo finalnu proveru i popravimo eventualne greške. Za preostale zidove postupak je isti, sve se uvek radi u odnosu na osnovnu ravan ili na ravan koja se nalazi pod uglom od 90 stepeni u odnosu na nju. Na kraju još ostaje da se stave ugaone lajsne. Njih nije neophodno postaviti 100% precizno, jer je njihova uloga prevashodno da armiraju ćoškove i zaštite ih od eventualnih oštećenja. Kada su vođice postavljene, potrebno je da sačekamo 24 sata da se materijal stegne i tek onda možemo da krenemo sa malterisanjem. Ako vas zanima kako se nabacuje, skida i podrezuje malter, to ću vam pokazati u trećem delu videa malterisanja. Ako vam je ovo do sada bilo korisno i zanimljivo, lajkujte video, a mi se vidimo u sledećoj epizodi. Svako dobro!